Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, на канале YouTube. Чарговае напружанне ў адносінах паміж Беларусю і Расіяй з-за цэн на энергарэсурсы, рост антыінтэграцыйных настрояў у беларускім грамадстве — усё гэта выклікала рэакцыю у расійскіх медыа самага рознага калібру, і не толькі расійскіх. Актывізаваліся і мясцовыя прарасійскія сайты, блогеры і тэлеграм-каналы. Як адрозніць, якім тэлеграм-каналам можна давяраць, якім не, і ўвогуле як абараніцца ад прарасійскай ці антыбеларускай прапаганды, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Гэта медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі і вядомы блогер Эдуард Пальчыс. Добры дзень, шаноўныя. Вітаю вас. Першае пытанне, может быть, такога агульнага плана, але вот я пачаў з таго, что з-за гэтага і гэтага актывізаваліся там нейкія расійскія СМІ. Насамрэч, вот вы заўважылі, Эдуард, калі браць блогасферу, ці заўважыў ты, что вот нейкая актывізацыя пайшла, скажем, там с нейкага пэўнага перыяду, там, можа быть, там, с моманту, там, калі чакалі падпісання этих дорожных мап, ці раней, ці пазней, калі яна ўвогуле ёсць, конечно? Если говорить про Телеграм, то активизация имеет конкретный месяц даже, это, если не ошибаюсь, декабрь 2018 года, когда вот началась первая вот эта, как бы сказать, череда переговоров, первый так сезон сериала насчет интеграции. Именно тогда вот Незыгарь и прочие крупные около кремлевские, прокремлевские паблики, до этого они, кстати, в 2018 году, где-то, если не ошибаюсь, с лета, с весны вообще стали регулярно писать Лукашенко, до этого он им не был интересен никак. И, видимо, те авторы, которые писали, как не знаю, по подряду, для них создали целый ряд разных каналов, и уже вот эти всякие там Незыгари и бла-бла-бла, они уже с декабря 2018 года стали пиарить эти каналы, переливая свою аудиторию в них, а эти каналы уже как бы 24/7 пишут по белорусской теме. То есть, в принципе, вот уже год, конкретно если брать там вот платформу Telegram, эта работа ведется. Ну, а про тое, что конкретно, у якім ключе пішуць, пагаворым крыху пазней, Паўлюк. Але вось наколькі актывізаваліся адносна вот пэўнага перыяду, скажем, і нейкія, ну, СМІ, зразумела, але вот, можа быть, какие-нибудь там сайты, і наколькі гэтыя сайты перахопліваюць інфармацыю, якая спачатку падаецца ў нейкіх вот тэлеграм-каналах, як інсайдерская типа? Ну, я бы сказал, что тут ёсць цікавы эфект. З аднаго боку, сапраўды, вот пасля так званага ультыматума Мядзведзева пачалася, ну, такі варушняк на кірунку беларуска-расійскіх адносінаў, і все, хто пра гэта нешта думал, пачалі выказвацца як за, так і супраць. А з другого боку, з'явіліся сапраўды аккаунты, якія не маюць вялікага, вот, ну, калі Незыгарь — это аккаунт, у якога вялікая колькасць подписчиков, то з'явілася шмат аккаунтаў, у якіх мала, адносна мала, ну, там 7 тысяч, 5 тысяч подписчиков, якія нешта паведамляюць, і там ёсць такое цікавае крос-цытаванне: адзін на аднаго спасылаюцца, пераліваецца, і калі ты не вельмі уважліва глядзіш ці ты нават замоўца гэтага ўсяго працэса, то табе можа здавацца, что там все адбываецца нейкае жыццё, але даволі часто там это такое фіктыўнае жыццё, бо яны з пустога ў парожняе прыліваюць, адзін аднаго цытуючы, не паведамляючы нічога новага. А з Незыгарем былі ўжо гісторыі, калі ён просто поўныя фэйкі, якія яму злівалі, друкаваў, і гэта таксама ўжо стала дастаяннем грамадскасці. Это один бок. З другого боку, гэта год, калі упершыню беларускія медыа сталі спасылацца на ананімныя тэлеграм-каналы так даволі актыўна. Это і феномен Нехты, і гэта іншыя гісторыі. Калі раней медыа думалі: «Я буду спасылацца толькі на тых, каго магу верыфікаваць», то тут ужо пачалося і іншае, і яно пачалося такім партызанскім метадам: спачатку Нехта пачаў, а іншыя далучыліся. Я тут «Нехта» сказаў не ў сэнсе назву канала, а хтосьці. Хтосьці. І тут атрымалася, что зараз абсолютно спакойна можна адкрыць «Нашу Ніву» там ці іншыя выданні, дзе будзе сказана: паведаміла. Паведаміў такі-то тэлеграм-канал, мы позвонили, даведаліся вось тое. То бок это ўжо успрымаецца як нармальная журналісцкая практыка, дзе ураўнаважваецца паведамленне ананімнага канала. І вось, вяртаючыся да таго, што вы запытваліся, у гэтых 2019 год на парламенцкіх выбарах я рабіў невялічкае даследаванне і сутыкнуўся з тым, што дзяржаўныя раёнкі спасылаліся на сайты, якія пісаліся, апісваючы выбары, спасылаліся на тое, што пісалі людзі, якія падпісваліся вельмі дзіўнымі рэчамі кшталту некай не фэйкавай камсамольскай арганізацыі саюзнай дзяржавы ці штосьці падобнае. То бок там былі такія рэчы, якія раней дзяржаўныя медыа ну ніяк бы сабе не дазволілі, бо яны могуць спасылацца або на БелТА, або там на сваіх там нейкіх пэўных чыноўнікаў, ідэолагаў. А тут атрымалася ідэалагічна, напэўна, это нешта супадала, бо там пісалі кепскае пра беларускую апазіцыю, але разам з тым у сітуацыі, калі былі супярэчнасці паміж Мінскам і Масквой, вось такі голас, калі з'яўляецца ў дзяржаўных медыа, якія існуюць за бюджэтныя грошы, это ўжо выклікала пэўнае пытанне, але гэта ўжо было. Эдуард, я хотел бы, каб вы, может быть, рассказали, калі вот вы так сочыце за ўсімі этими телеграм-каналамі, як адбывалася ў іх змена, может быть, настрояў ці падачы. Вот глядзіш нейкі там, скажем, телеграм-канал. Ну, здаецца, вот ён піша там нешта такое цікавае, тут пачынае, вот як вы сказали, нечакана звяртацца до тэмы Беларусі. Ну, мы почыталі одно, ну вот нешта такое падобнае на праўду, вот это нешта цікавае, а потым вот укіды. Вот як это адбываецца? Быў нейкі такі перыяд, калі пачынае канкрэтныя фэйкі ці канкрэтная прапаганду, ці канкрэтную там нейкая антыбеларускай скіраванасці уже там посылы нейкія сюды ўклінівацца? Про российские, да? Ну, а далей увогуле як разобрацца, якія расійскія, а якія не расійскія, калі яны там большасць ананімныя? Ну, смотрите, да, дело в том, что как бы если брать белорусское поле телеграма и российское, оно крайне различается, да. Почему я так говорю? Потому что не то что хвастаюсь, я один из тех, кто создавал это белорусское поле телеграма, и многих, кто сейчас имеет крайне много подписчиков, уговаривал год-два назад: «Иди, там, заводи». Он говорил: «Пальчис, отстань от меня там со своим телеграммом» и так далее. А почему? Потому что, первое, российские медиа, они более масштабные, там больше финансовых интересов, там больше вовлечения кремлевских башен, там куда более принято покупать, создавать свои сети. То есть какой-нибудь один чиновник из одной башни Кремля владеет такой сетью пабликов, второй такой, они могут внутри воевать с друг другом и так далее. Поэтому, когда начиналась платформа, она действительно была, можно сказать, там какой-то около инсайдерской. По крайней мере, они пытались создавать такую атмосферу, что я что-то знаю, вот и так далее. И потом, когда какие-то каналы уже первые достигли по 50, по 100 тысяч человек, их покупали тайком, сохраняя бренд, сохраняя это, покупали, подключали совершенно других людей и начинали использовать как инструмент вот вбросов. И сначала тоже они делали это, в принципе, аккуратно. Вот есть какой-то образ, там, из Игоря прочего, какие-то вбросы по там самым важным, наверное, моментам, важным для собственника, так, там. Но с каждым годом они просто, вот эти телеграм-каналы России, когда Кремль, наверное, скупил уже все, что можно, и развил, они просто стали копировать аналог вот той пропаганды, которая есть в классических кремлевских СМИ, оно стало зеркалом. А в Беларуси другое. В Беларуси, в принципе, если вы зайдете там на статистику и вот посмотрите топы, это все более-менее известные люди, это вот вы их встретите можете в Минске, да, то есть там какие-нибудь, это и журналисты, это и просто блогеры, это обзорщики еды, вы их всех знаете, это раз. То есть ответственность за какую-то информацию, за публичность идет даже вот в плане, вы можете там меня спросить, а что ты там вот, и я, моя информация, что по-другому написал, что ты ерунду. Не, ну чакай, калі я заходжу и я открываю телеграм-канал Пальчис, то зразумела, я ведаю чалавека, ўсё по назве зразумела. Калі я открываю, ну вот, да прыклад, мяне абвінавацілі ў тым, что я вяду телеграм-канал Кто знает, а кто знает, расскажите. Телеграм-канал «Беларускі порядок». Ну вот по назве «Беларускі парадак», калі вот, ну, табе там нехта не скажа, что вот это я яго веду, ты ж не зразумееш, чый гэта канал. Вот. В то, что я знаю, кто ну, редактирует, и было очень смешно прочитать. Я знаю, но не скажу. То есть. Вот, поэтому, да. Но я просто хотел сказать, что атмосфера нашего комьюнити, да, белорусского и российского, крайне разная. И хорошо, наверное, что наш авторитаризм бедный, у него нет на самом деле там денег, пиарщиков, чтобы лезть в эту сферу, иначе, ну, они пытаются, да, мы, наверное, все читаем эти прекрасные посты про подарочки в Пуле Первого, кому какой подарок подарили. Я бы вот крышачку запярэчыў. Тут пытанне не толькі грашовае. В России шмат што робіцца на аутсорсинге. У нас это робіцца часцей не на аутсорсинге, а на прямым падпарадкаванні. То бок аутсорсингу беларускія ідэолагі, чыноўнікі не вельмі давяряюць, і вось таму и даже нет этих компаний пиарщиков, которые бы это делали, да. Вот у гэтым-то праблема, бо у нас это адразу бачны, адкуль вушы, даволі часто, а в России часам это можно глядзець і разважаць і спрачацца, калі ты не маеш. В России десятки контор, сотни СММ студий, которые могут как подряд брать государственные кредиты, это нормально. У нас, образно говоря, чтобы найти нормального СММщика, главные идеологи придут вот к вам в студию и будут спрашивать: «Ваш СММщик там свободен вечерами или там?» Ну, такого же не будет, потому что вот. А во-вторых, как различать фейки? Фейки есть как бы естественные и неестественные, да, ну, как бы сказать, специально и не специально. Когда ты ошибаешься, ну, к примеру, всегда там, когда тебе кто-то что-то сливает, и также анонимно. В чем Телеграм хороший, почему он в Беларуси вот играет роль, почему СМИ стали ссылаться, я думаю. Что-то подходит белорусам после 25 лет авторитаризме. Анонимно рассказать, что у тебя происходит на заводе, что там, не знаю, задержали твоего начальника сахарного, не вышел. Это ты никому не, ну, не звонишь по открытой связи, не приходишь в редакцию, никакого следа не оставляешь, кроме там анонимно в бот тому же нехте написать это. Но тут есть риск, что, когда большие потоки информации, люди могут писать и неправду, могут писать полуправду, часть правды или то, что сложно поверить, но звучит громко, и как бы в итоге могут быть фейки не специальные, просто потому что. Ну, люди памыліліся. Да, как и все. А вбросы же, они пока больше характерны для российского пространства. У нас как бы насчет чего-то это и вбрасывать сложно, потому что, ну, все вот как раз видно на ладони. Но если брать про российские вбросы, то они пока я, кроме, наверное, вот то, что у Лукашенко инсульт там, в прошлом году, наверное, такого влиятельного, который как-то что-то оказывал или люди обсуждали, наверное, в принципе, и не вспомню. Они могут больше создать какую-то атмосферу напряжения, когда там вот Лукашенко подписывает то, Лукашенко идет на интеграцию с Россией, и люди начинают нервничать, при этом не могут сказать фактически почему, что просто больше они создают какое-то такое нервное напряжение. Ну. Паўлюк, вот ситуация сапраўды, калі даецца, сліваецца інфармацыя нібыта там вот пра беларускія улады, пра Лукашэнку, пра тыя ж самыя там змест тых дарожных мап, у нас же ж як такое, что вот там-то яны могуць нешта ведаць сапраўды, наши мясцовыя не здолеюць атрымаць такую інфармацыю, ну, ты ж самыя, тыя, хто вядзе тэлеграм-каналы, а адтуль можа прыйсці сапраўдная інфармацыя, і таму больш давяраюць з таким слівам, якія ідуць менавіта праз расійскія тэлеграм-каналы. Вот як тут можа быть фільтраваць там? Ну, глядзіце, тут есть фішка. Тут важно не нават не толькі тэлеграм-каналы. Апошнім часам «Камерсант» — это выданне, якое публікуе злівы і публікуе, ну, такія вот не фактычную, але афарбаваную інфармацыю пра беларуска-расійскія адносіны, потом на яе все спасылаюцца і спрабуюць разабрацца, дзе была праўда ці не было гэтай праўды. Трэба разумець, ці можа такая інфармацыя быць даступнай увогуле, бо калі гаворка ідзе, што Лукашенко з кімсьці размаўляў тэт-а-тэт, то хто трымаў свечку быў яшчэ, адкуль яны это ведаюць? Такое пытанне звычайна не ўзнікае, але я сутыкаўся з тым, што даволі часто расказваюць: вот была сустрэча тэт, на якой Лукашенко сказаў. Окей, мы ведаем, значит, что хутчэй за ўсё гэта не было подслухана, гэта хутчэй за ўсё было дамыслена. Другі момант: мы мусім думаць, ці мяняе тое, что паведамляе гэта крыніца, маё стаўленне да сітуацыі. Я не магу, напэўна, праверыць нейкі факт, я магу падумаць, ці ўплывае тое, што мне расказалі, на тое, што я думаю пра ўсё гэта, і наколькі моцна ўплывае. Вот паглядзіце, вон тая публікацыя «Камерсанта», з якой у прынцыпе пачаліся доўгія пратэсты супраць інтэграцыі. Ну, яна іх справакавала, яна падняла грамадскую думку. У прынцыпе аказалася, што там і даты не супалі, і дамоўленасці не выкананыя, і больш за тое, в той першай публікацыі, ад якой все пачалося, там не паведамлялася нічога канкрэтна. Аказалася, што ёсць столькі-то мапаў, а мы гэта і так ведалі, это был той факт, які быў вядомы. То бок калі мы бачым, что нам препаруюць вядомыя факты, дадаюць да іх домыслы, то мы павінны уже зразумець, что гэта ўжо не ёсць фактамі. Але вот з-за того, что, ну, сама по себе медыяпісьменнасць — это не толькі беларуская праблема, это сусветная праблема, мы привыкли спажываць інфармацыю медыяў, редакция несе адказнасць за то, что нам сказали, и мы не привыкли, что в интернете, неважно, телеграм-каналы, социальные сетки, неважно, тэлебачанне прапагандысцкае, калі яны кажуць нешта з мэтамі маніпуляваць нашим меркаваннем, нам даволі складана ухіляцца ад гэтага. Але ёсць просты спосаб спыніцца, подумать, кому это выгодно, чаму так сказали і ці могуць тыя, што расказваюць, ведаць тое, што яны расказваюць. Ну вот зараз парада такого сапраўднага медыаэксперта і да людзей, якія здольныя спыніцца, паразважаць. Ну а вот ці большасць людзей все-таки здольныя да такого вот аналізу? Ну, гэтаму трэба вучыцца. Калі б у нас была умоўная сітуацыя, что все былі бы акцыянерамі нейкіх прадпрыемстваў і думалі про тое, ці трэба з заробка набыць яшчэ некалькі акцыяў, каб забяспечыць сваіх дзяцей, то яны бы вельмі цікавіліся эканомікай і патрабавалі бы існавання дзелавых медыа, якім бы не дазволілі хлусіць, просто таму что гэта было бы вельмі дорага, бо для людзей это было бы вельмі важно. У нас сітуацыя, калі такого патрабавання да медыяў не хлусіць, яно не стало таким эканамічным патрабаваннем, і яно не прымусіла людзей плаціць за свае памылкі вот так вот са сваёй кішэні штодзённа, калі яны вядуцца на нейкія рэчы, дзе іх падманваюць. Таму столькі навучанне ці толькі добрыя парады, яны не могуць вырашыць сітуацыю, але людзі набіваюць шышкі, і тады нейкім чынам працэс ідзе. Эдуард, все ж таки парада. Вот, да прыкладу, чалавек, які да гэтага там у тэлеграме, ну, нічога не чытаў, не глядзеў, а тут паслухаў, там кажа: «Я вот тэлеграме прачытаў, я там вот пачуў, даведаўся адтуль», і вырашае сесці і скласці у сябе там нейкія уже у тэлеграме нейкі шэраг таких каналаў, якія ён будзе чытаць. На нейкі яму там хтосьці параіў, нейкі назву ён убачыў вот у СМІ якім-нибудь, якая сказала, что як паведамляе канал что-то, вот, может, где-то просто у Google забіў там «список телеграм-каналаў», і ему там выдали. Ён просто забівае, і ўсё. А як ўсё ж таки разобраться, кому у дадзеным выпадку по нацыянальным, скажем так, паходжанні належыць тэлеграм-канал, расійскі гэта ці беларускі? Вот паглядзець толькі по статыстыцы, колькі подписчикаў, что ў расійскіх больш, а ў беларускіх менш, ці вот як можна вызначыцца? Ну, вообще, к сожалению, часто по законам жанра, чем больше подписчиков, тем хуже, да. Самые толковые каналы, они, которые, если брать что-то глубоко интересно, они самые малочисленные. Потому что с ростом количества надо писать проще, понятнее. Это закон всех СМИ. Думаю, не вам мне это объяснять. Следующее. По национальному признаку. Просто, как сказать, вообще есть очень, ну, как бы, если у человека есть хотя бы какой-то минимальный бэкграунд представления белорусских реалий, белорусской общественной политики, то если пишут какую-то яркую, откровенную чушь, это либо русские, либо украинцы. Потому что никто, кроме белорусов, в принципе, не понимает, что происходит в Беларуси. И то даже многие белорусы гадают, что у нас происходит. Ну так. А чтобы какие-то, ну, это просто, я думаю, какая-то такая. заложенность от вот московской повестки, что если там Не, ну зразумела, калі я прочитаю інфармацыю, что вот на вокзале побили там турыстаў за тое, что они говорили по-руску, то я зразумею, что это фигня. Более того, просто дело в том, что хорошие копирайтеры могут всегда при определенными способами напускать тумана, да, и в этом тумане прячется все. Говорю, не знаю, помните, не помните, вот летом 2018 года я просто, как говорят молодежь, да, там по фану решил скопировать этот стиль, написал, что Макей с Поздняком заключили альянс, там, и что Куропаты, это все там делается под ну, скандалы вокруг Куропат, это все делается, чтобы дать пиар Поздняку, чтобы тот свел Макея с Клинтонами, там, чтобы те вот. Ну, написал абсолютную чушь, да, ну, Незыгарь это запостил просто вот сразу же. Вот абсолютно. При этом даже некоторые внутренние белорусские там каналы это перепостили, потому что вот это стиль откровенного тумана, что мне там сказали то, хитро это. Поэтому люди, 80% людей ведется на форму часто сообщения, что надо меньше обращать внимание на форму, а на конкретную, так сказать, факты, которые можно проверить и не проверить. Потому что реальные сливы — это либо что-то очень точное, такого-то числа в таком-то документе будет то-то, так-то. Либо это какой-то факт, что сегодня мой там начальник не пришел на работу, говорят, что его задержали. И журналисты могут позвонить и спросить: «А есть ваш начальник на работе?» «Нету». «А где он?» «Непонятно». Все остальное, все, что какие-то желаемое облекается в какие-то формы таинственного тумана, это либо часто домыслы, либо личные какие-то идеи автора, либо какая-то графомания. Вот. И она больше всего присуща именно российским каналам. Ну, есть еще такие фишки, как «Белоруссия» замест «Беларусь», а хотя и некоторые белорусы, да, так пишут. Лексика. ГИБДД, белорусы, только что наглядзеўшыся тэлеканалаў расійскіх, так могут. Федеральный. Федеральные, да, уровень там и тому подобное. То бок вот такие словечки, которые не уласцівы Беларусі, яны праскокваюць у телеграм-каналах, прысвечаных Беларусі, даволі часто і робяць выгляд, что эта інфармацыя была з беларускага боку даволі часто. Акрамя того, бывае, что рассказывают, паведамілі две крыніцы с расійскага боку перамоваў. А калі гэтыя перамовы вядуць, напрыклад, два прэм'ер-міністра, то нам не важно, что это было две крыніцы з расійскага боку. Гэта фактычна, бо у журналістыцы прынцып: дзве не звязаныя паміж сабой крыніцы. І тут атрымліваецца, что ўсё роўна прысутнічае маніпуляцыя, бо нам паведамляюць дадзены с адной крыніцы, але робяць выгляд, что яна больш важная, больш яна мусіць выклікаць большы давер. Увогуле, калі мы паглядзім па повестку дня, то у прарасійскіх каналах, неважно, это телеграм ці сацыяльныя сеткі, адначасова мяняецца повестка дня, вот як быццам бы цемнік нейкі прысутнічае. Калі подпісаны на некалькі з іх, то ты можаш нават блытацца, якая тут назва у гэтага канала, бо яны аднолькава падымаюць адно і тое ж пытанне. Я разумею, что бываюць аднолькавыя выклікі, на якіх можа быць аднолькавая рэакцыя, але калі яна і даслоўна, і структурна аднолькавая, это все ж таки показывае на то, что есть нейкі цемнік. Это значит, что вы читаете меркаванне, хутчэй за ўсё, не чалавека, а нейкай арганізацыі. Дарэчы, вось пасля рассказу Эдуарда про тое, як ён там про дамову паміж Пазняком і Макеем пратэсціў канал. Да. Не, ён просто, я так разумею, раданачальнік не толькі беларускіх тэлеграм-каналаў, але і, можа быть, вот стварэнне такого падыходу падачы інфармацыі з пункту такого бандераўскага ці нацыяналістычнага трэшу. Я чаго вот зараз читаю загаловак на адным з маргінальных прарасійскіх сайтаў беларускіх, і там загаловак, ну, уже вот в стиле вот просто Пальчыса: Лукашенко Я подрабатываю просто вечера. Лукашенко продолжает скрывать свой союз с националистами. Гучыць прыгожа, да? Вот наколькі, зараз я скажу, можа, такую пафосную рэч, але ўсё ж таки, наколькі вот усе гэтыя. Прарасійскія сайты маргінальныя, вот это тэлеграм-каналы, якія расійскія, якія зараз узялі на ўзбраенне беларускую тэму, наколькі яны для нацыянальнай і інфармацыйнай бяспекі нашай краіны, наших грамадзян небяспечныя, выбачайце за таўталогію? Ну, па-першае, мне падаецца, што небяспечныя любыя маніпуляцыі, з якога боку бы яны не ішлі, бо яны перашкаджаюць людзям думаць самастойна і падсоўваюць замест фактаў нейкія домыслы. І неважна, это будут прарасійскія ці прабеларускія у тым ліку. Я да гэтага стаўлюся менавіта так. Але калі мы глядзім у сітуацыі наяўнага канфлікта, ну, ці супярэчнасцю паміж Беларусю і Расіяй, то даволі часта расійскія наратывы ідуць і праз тэлеграм-каналы, і праз медыа, і прычым беларускія незалежныя медыа ў гэтым таксама, яны купляюцца на гэтыя наратывы, якія распрацоўваюцца расійскімі калегамі, без всяких праблемаў, бо вялікае поле расійскае, вялікая колькасць людзей уцягнута, ну і все ж таки нейкая уяўная адкрытасць расійскай палітычнай сістэмы ў параўнанні з беларускай даюць магчымасць верыць у то, что гэта все праўда. Акрамя таго, калі это накладваецца, як кажуць, на старыя дрожжы, вы не любите Лукашенко, тут рассказывать, что он не правы в конфликте с Россией, то вельмі хочется поверить в то, что он не правы. І тут неважно, гэта былі дзяржаўныя інтарэсы, ці гэта была крытыка Лукашэнкі, ці гэта штосьці яшчэ, это все можа быць увязана у вельмі цікавую такую сумесь, якая будзе працаваць, і вот у гэтым сэнсе она можа быць небяспечнай для інфармацыйнай прасторы Беларусі. І тут нават журналісты, якія па вызначэнні мусіць быць медыяпісьменнымі, купляюцца на гэтыя рэчы, і гэта, ну, гэта нармальна, все могуць рабіць памылкі. Эдуард, вы рассказали про тое, як у России гэтыя тэлеграм-каналы там альбо стваралі адмыслова под пэўных людзей, альбо, скажем, перакуплялі у пэўны перыяд. У нас, у Беларусі, вот адбываецца такое ці не адбываецца? Зразумелі улады там ці структуры адпаведныя, что рэч, якую можна скарыстаць, і вот спрабавалі уже нейкім чынам там подъехать, подкаціць да тых, хто мае там уже раскручанная тэлеграмка у вас, можа быть, там спрабавалі? Денег у них не хватит, я вам так скажу, что ну, то, о чем мне известно о попытках скупки каналов, это были как раз россияне. И, ну, как бы там какие-то суммы за некоторые каналы, не буду говорить какие, ну, могли до пару десятков тысяч долларов предлагать. Чтоб наши власти десятки тысяч долларов. Я думаю, в плане, что либо мы тебя сейчас на 15 суток посадим, либо ты не пиши. Это максимум, ну, как бы, то насколько это. Или там, я не знаю, если у вас какой-нибудь там паблик про учебное заведение, то ректор подойдет и скажет: «Ну, давай мы тебе бесплатный обед, а ты напишешь там хорошее». Это, я думаю, это максимум, на что способны именно белорусские власти вот в своей гибкости. Ну, не, ну а чаму? Вот, да прыкладу, такі вот падыходзіць там товарищ майор да Эдуарда Пальчыса и говорит: «Ну вот я ж за незалежнасць, и ты за незалежнасць, и зараз такая вот ситуация адносінах с Россией, давай пасупрацоўнічаем». Я ему говорю: «Давай 810 рублей мне на штраф оплатить за участие, и после этого будем говорить». То бок ценник есть. Ну, это для начала разговора хотя бы, чтобы начать говорить, потому что 810 рублей то, ну, мне надо найти. Калі сур'ёзна, то ёсць яшчэ іншыя інструменты, калі ёсць нейкі медыябізнес, у яго ёсць бізнес, які падкормлівае гэты медыябізнес, то на гэты бізнес можна націснуць і гэтак далей, і нічога не плаціць, а просто попросіць. Ну, то такое таксама можа быць. Такое раней працавала с медыямі. Я думаю, что калі раптам сацыяльныя сеткі і тэлеграм-каналы дойдуць да ўзроўня падобнага кшталту распрацоўкі, то нешта падобнае будзе, але пакуль што вот таких вот прыкладаў, каб можна было памацаць, я не бачу. Ну, плюс еще в чем, как бы, почему, как бы, собственно, мы там с определенными ребятами, вот есть такой канал «Белорусский Телеграм», он логично называется, вот он был таким ядром, вокруг которого мы группировали сообщество, это децентрализированная вещь. Это все полностью децентрализированного. То есть, допустим, если сейчас товарищ майор что-нибудь посмотрит, а там Пальчис что-то якобы главное и меня втопит там на год, это вообще ничего не изменит от абсолютного. Далее, в чем децентрализация? Дело в том, что даже если каналы какие-то, которые зарабатывают, Те каналы, которые зарабатывают внутри белорусских источников, они аполитичны. Еда, события, что произошло, они не трогают политики, и, естественно, трогать их максимум, как их могут использовать, там Мингорисполком скажет: «Пропиарь наш там ярмарку, кірмаш наш там сельскохозяйственной продукции». И то ему, скорее всего, откажут. Вот. А те, которые политические, они либо на рекламе не зарабатывают, потому что, ну, вот, мне много, я всегда отказываю в рекламе, ну, потому что пишу про политику уже, да, там, но многие другие рекламируют, и часто то, что они рекламируют, это связано либо просто с рекламой сторонних там тематических каналов там насчет какой-нибудь истории или покупок из Китая, или это часто реклама российских сервисов, ориентированная на белорусов, там кэшбэк онлайн-покупок и прочее. То есть внутри нет каких-то таких рычагов, каких-то надавить, кроме вот личного давления и запугивания. Это суммы прапаноўваюць такія, дзеля якіх не хочется, как говорится, и позориться. Да, поэтому кто-нибудь может, у кого там десятки тысяч читателей, спокойно там за месяц среднюю зарплату журналиста точно получать за рекламу, и она будет не связана, это не какой-нибудь господряд изнутри. И все, и как бы вот децентрализированная, широкая, независимая медийная площадка. И даже если ты кого-то там, не знаю, уничтожишь, закроешь, в принципе, ниша пустая, она быстро заполнится кем-нибудь другим, может, еще более анонимным, еще более технически подкованным, чтобы там сложнее как-нибудь добраться было. Вот и все. Павлюк, вот мы уже поговорили про тое, як, ну, скажем, разобраться, праўда, неправда, як вызначыць, там, беларускі ці не беларускі тэлеграм-канал. Але ці варта нейкім чынам, ну вот калі уявім сабе, что зараз яшчэ больш пахаладаюць адносіны з Россией, яшчэ большы накал і вал будзе праз тэлеграм-каналы розных там наездаў і прапаганды, ці варта неяк вот сур'ёзна гэтаму супраціўляцца? Ну, мне падаецца, что варта включаць мозги и разбираться і прымаць узважанае рашэнне. Гэта у любой сітуацыі важна, і неважна, у России зараз круціць хросны бацька про Лукашэнку ці Россия прапануе інтэграцыю, глыбокую інтэграцыю, як там казалі, у любой сітуацыі гэта працуе. Калі у вашым пытанні хаваецца тое, что давайте нешта абмяжуем, то мне падаецца, яно наўрад ці будзе працаваць, бо Не, як супрацьстаяць вот это вот? Вот як супрацьстаяць? Ну, супрацьстаяць можна, калі зрабіць прышчэпку і разабрацца, як это працуе, і самому не мець імунітэт да маніпуляцыі, прапаганды. Это один момант. Калі казаць пра спробы перакрыць тэлеграм, ну вот Россия не змагла перакрыць тэлеграм, Беларусь, напэўна, будзе не больш паспяховай у гэтым сэнсе. І тэлеграм — это не адзіны свет у ваконцы, ёсць іншыя сацыяльныя сеткі, ёсць іншыя месенджеры, яно так ці інакш будзе прабівацца. Важна тое, что чалавек мусіць не абавязкова слухаць падтрымку сваіх поглядаў, чытаць тое, што будзе ему па шорстке, то, што кажуць аднадумцы, чытаць, то кажуць і іншыя людзі, але ў любой сітуацыі знаходзіць: вот это факт, а вот это меркаванне, вот это прагноз, вот это домыслы. Гэта інфармацыя можа разглядацца як нешта сур'ёзнае, но на нечым грунтуецца, а вось гэта не можа. Ну вот калі у сітуацыі пакта Макея і Пазняка мы адразу маглі бы, седзячы ў Беларусі, зразумець, что, ну, гэта сітуацыя абсалютна неверагодная, хотя пры гэтым мы можем дапусціць, что Макей сустранецца, напрыклад, са згуртаваннем беларусаў свету «Бацькаўшчына», і гэта адбывалася, бо ён працуе і з беларусамі замежжа, то мы можем сказать: вот это верагодна, вот это неверагодна. Пры гэтым это, конечно, не значит, что неверагодны факт, он немагчымы, але ён менш верагодны, і тады трэба нейкія доказы таго, что гэта адбылося. Ну, простых рашэнняў тут няма. Эдуард, на заканчэнне ўсё ж таки пра магчымае. Ну, я не ведаю, магчымыя пераследы там ці наезды на уладальнікаў ці аўтараў тэлеграм-канала. Вот Паўлюк кажа слушна, что перакрыць тэлеграм-каналы на беларускія ўлады наўрад ці змогуць, але, вылічыўшы, хто чый гэта канал, ці не можна чакаць, что будуць нейкія там спробы узяць под контроль ці наехаць, ці запалохаць? Вот чакаюце гэтага ці не чакаеце? Ёсць нейкія рэцэпты, як гэтаму супрацьстаяць? Ну, тут просто чуть-чуть начну издалека, время ж есть. Так? Ну, 3 хвіліны есть. Дело в том, что на самом деле давление всегда приводит к обратному эффекту. Вспомните, как давили газеты печатные, которые очень сильно можно легко было контролировать. Все ушло в сайты. Потом вот пару лет назад стали давить сайты. Так, неподконтрольно. Куда все это ушло? В соцсети. Соцсети стали давить, штрафовать там за посты в Фейсбуке. Куда это ушло? В анонимные мессенджеры. Будут они давить это, вместо пальчесов, там, которые известны, придут куда более какие-нибудь радикальные, куда еще менее парящиеся о фейках или молодые ребята, будут сидящие там на торах, VPN-ах, и будут еще больше там жестко или куда более критически к власти. Это ведет до радикализации. Да, то есть это всегда. То есть вот с одной стороны, власть, если бы не давила, могла иметь какие-нибудь печатные классические медиа, издания, плюс более-менее нейтральные сайты, она получила Нехту, ролики которого собирают миллионы. Так что, конечно, к нам могут прийти, надавить и прочее, но вместо нас придут еще более, как бы сказать, обозленные. Пока мы будем сидеть, как бы сказать, молодые ребята будут куда больше трэшить вместо нас. Дзякуй вялікі. Такім чынам, вы, чытаючы тэлеграм-каналы, ўсё ж таки аналізуйце тое, что вам там паведамляюць, і разбірайцеся, что можа быть праўда, а что можа быть не зусім праўда. Ну а розныя структуры, беражыце пальчысаў, не зберажэце, прыйдуць яшчэ больш радыкальна. И 810 рублей одолжите. І 810 рублёў так не зашкодзілі б, да. А ён зробіць рэкламу, коцікаў запосціць у міліцэйскай форме. Эдуард Пальчыс, Паўлюк Быкоўскі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.